Tu t'es déjà demandé pourquoi la plupart des avions de ligne sont pas en blanc? Avant la Seconde Guerre mondiale, les avions de ligne étaient en métal nu. Alors pour quelle raison est-ce qu'on est passé de ça à ça? Eh bien historiquement, les avions étaient en métal nu pour des raisons purement techniques. En effet, la peinture était coûteuse, lourde et adhérait assez mal à la carlingue de l'avion. Ainsi, au fur et à mesure des avancées technologiques, les peintures ont su surmonter leurs contraintes tout en répondant à des problématiques telles que la corrosion, la protection UV ou encore la réduction de la résistance aérodynamique. Le tout en offrant une multitude de possibilités aux compagnies aériennes d'affirmer leur identité visuelle. C'est grâce à ces atouts que la peinture s'est imposée, mais il faudra attendre les années 1960 pour voir la livraison des premiers avions peints en blanc. Tu comprends à présent comment la peinture s'est popularisée, mais cela n'explique toujours pas pourquoi les avions sont majoritairement blancs. Bon allez, je te l'explique dans la prochaine partie.